Ka Seiñraij Jowai deilang ka Seiñraij Chamcham, ha ka thong wow pynskhem pynskit ya i man kyrpang ka jaitbru Ñiawtrep Ñiawskum, ha ka sngi Musiang 23 tarik wa ka Muchai 24 tarik u Mai Chonglad, da pynman ki ya ka dorbar niamtre ha chnong Chamcham. Ha ka sngi nyngkong yong kani ka dorbar niamtre da em i wai ya ki moonam moopynyieñ wa da chna kyrpang wow pynsah nam sah kynmoo ya ka dorbar niamtre wa 18 ka Ri 12 Dolloi 30 Syiem ha chnong Chamcham da u O H Toi, President Seiñraij Jowai, hei sakhi lang ki waheh wasian ka Seiñraij Chamcham wa ki khon khynroo khyllood wa mihkhmat na ki chnong ki raij waphær. Katwa hei janmiet wan da em ka program kyrpang ya ki khon khynroo khyllood hei peit i pynlai ka Khynroo Khyllood Committee yong ka Seiñraij Jowai. Ha ka sngi wa bood yong kani ka dorbar niamtre wa da pynman ha madan bol Chamcham, ki khon ka niamtre na kylleiñ ki chnong ki raij da wan em bynta lang ki hei riam i beit wa yoh pho yoh pheiñ, heiwa u pator ka Raij Jowai Waheh Raymond Nartiang kam u chongknor da e u ki kyntien yakhmat hei yatoh wa ka thong yong i pynman ya kani ka dorbar niamtre ha kylleiñ ki chnong ki raij. Katwa u Simon Phawa kam uwi na ki waheh wasian ka Seiñraij Chamcham da siang u ki kyntien ngooh Blai ngooh Syiem, pynbood i pynher lama da ka Men Mili Dkhar, kawi na ki manbei wa da heh rta ha chnong Chamcham, ki kyntien pdiang burom wa da pachat da u Stop Phawa, Secretary Seiñraij Chamcham, katwa u Nit Dkhar kam uwi na ki waheh wasian ka chnong Chamcham da khana pynsñiaw ya i burom wa tbian ka chnong Chamcham. Ha kani ka dorbar niamtre ki mat ki phang wa da klam da pynsñiaw toh i kamram ki khon ka niamtre neibynta ka mynried wa da pachat da u Harvis Phawa, President Seiñraij Tuber, ka jaitbynriew wa da pynkyrpang ha ryngkat bad ka niam da klam da u Rangbah Kynpham Sing Nongkynrih, Seng Khasi Kmie Mawkhar, wa ka niamtre ka Niam Tip Bru Tip Blai wa da klam pynsñiaw da u Pa Dolloi ka Elaka Jowai Waheh Puramon Kynjing. Neiliang u Rangbah Kynpham Sing Nongkynrih hei kdar ya ki kyntien wa ong ka jaitbynriew wa da pynkyrpang ha ryngkat bad ka niam, da khana batai u chaphang ka tip briew tip blai, tip kur tip kha wa ka kamai ya ka hok. Chooh chooh nalor i klam i kape da pynchongchit pynbyrngia ya kani ka dorbar niamtre da ki chaad ki rwai wa da pynkhreh na ki khon khynroo khyllood yong ki Seiñraij waphær. Wei ha kani ka sngi da em leh i pynlait paidbah ya ka Almanac 2024 yong ka Khynroo Khyllood Committee da u O H Toi, President Seiñraij Jowai. Khadooh chwa wow poi ka bynta wa kut yong kani ka dorbar, ka Khlung Dkhar, Secretary Seiñ Kynthai yong ka Seiñraij Chamcham, da e ko ki kyntien makhani, katwa u Woh Dimit Dkhar kam uwi na ki kñi waheh rta ka chnong Chamcham, kam kdang i pynkut ya kani ka dorbar niamtre, da pynhiar u ya ka lama. Kani toh ka jingchad pastieh kawa ki chnong yong ka Seiñraij chnong Rangad da jooh leh ki man la u snem. Katwa heini na wan da kwah ki u pynyoo, u pynsakhiat lane u pyntymit ya ka jingchad yong ki ha khap lane ha pyrdi yong ki paidbah yong ka ri 12 Dolloi. Nga kwah ban pynpaw hangne ba baroh baroh ngi ya tip ki ei kita ki lai hukum. Ka hukum kaba nyngkong ka dei ka tip briew, ka tip Blei. Ka hukum kaba ar ka dei ka tip kur, ka tip kha. Bad ka hukum kaba lai ka dei ka kamai ya ka hok. Kini kita ki dei ki jutang Blei. Kini ki dei kita ki hukum Blei. Kini ki dei kita ki lai hukum kiba pynïaid ya ka jingim jong ngi baroh kawei. Kam ki bru, em kam tip ya ka nongrim yong ka tip bru. Ha ka tip bru, i kai ki i. Wei wan wan em ni, mi man lep em ka jingsdang. I wan i wan wa sdang ngan. Lada i ki em ni, mem him i ka jingkitkhlieh, man i ki nongchun ya ki nongkha. Neite daw, ka jaitbru ki yong i, sdang ngan ki nongkha. Ya ka nongkha, ko kha i, tip i kam ki kur. Ya ko sdang yong ka kur, tip i kam ka Blai seiñ jait seiñ kynjang yong i. Katæ toh ko nyngkong ko hikai ka tip bru. Ko tip i ne ban sdang i. Neibhah khlem tip i sdang, ym tip i kur. Khlem tip i kur, man ka jingim yong i, ym pu ryngkat dor ko hei jingim kam ki bru. Na ka jingsdang, jingtip ya ka jingsdang, tip sñiawthooh ya i snam iwa kyntang. I snam iwa kyntang, iwa tuid, iwa yaid im. I snam iwa em bor, iwa kyrchan, ym nongtoh da ka yung ka sem. Iwa kyrchan ya ka imlang sahlang, ka man miat man bha. I leh o i snam wa em bor. Neibhah kani toh ka iktiar ko ksoh ya i synchar. Nei snam long kur long jait, yow sñiawthooh iwa khlem ki kur ki jait, ym em mih ki raij. Khlem ki raij, ym em mih ki chnong. Kani ka iktiar wa e bor ka jingsdang, toh ka jingim tip bru. Kani ka iktiar wa sñiawthooh wa burom ya ki nongsdang, toh ka jinghikai ko kyntang tam. Wa ym yoh phi ki thaw lai puræ wa hikai. Kani i jingman kyntang yong kani ka jinghikai, toh wa mem nur pun kylla. Yai ne wa yai pteng. Kani ka jing, wa mem giu pun kylla. E example i phi. Kani ka nongmuna. Hapoh ka Raij Tuber, ka i ka kur ko sdang, ksoh ka i kam langdoh, ksoh i kam wasan, ksoh i kam sengot, ksoh i kam wa phær wa phær. Hapoh ka elaka ki kur ko sdang, ksoh ki kam wa phær wa phær yoh synchar. Bru tip Blai, im tip Kynsai tip Pangrai. Hap em leh ka sngi ka liang ka nong ka liang. Tangwa kynmoo, ham tam hukum, ham kap adong, ya hap me ha ka kordit, ya nom, ya nom. Tæ kamtæ, kam ki khon yong ka Niamtre, ki khon yong ka Bri Ñiawtrep Ñiawskum, hap i u bud ryntih ya ki hukum ki adong. U Kynrad da thaw ya nga ya phi sa pyrthai chong wa sa, u em wa ki hukum wa ki adong. Ki hukum wa Kynrad da hukum ya nga ya phi, wa hap i u bud ryntih ya ki kam kiwa bha, wa i pyndep i u chakri ya ki para bru da ki aiñ ki hukum yong Blai. Bad ki adong kiwa nga phi kam ki khon ka Niamtre, ki khon ka Bri Ñiawtrep Ñiawskum, wa hap i u syndong, wa hap i u kiar na ki adong kiwa u Kynrad da manaw neibynta yong nga yong phi. Khnang wa yow man i ki bru Kam ki khon yong ka Niamtre, ki bru kiwa tip bru tip Blai, ki bru kiwa em ka kynsai ka pangrai, ki bru kiwa em ka sngi ka liang ka nong ka liang, ki bru kiwa tip u kheiñ kor u syndong, yong i da hi u burom i leh i yong i wi.